ассалому алайкум дӯстони хурдака ки ба чашм дуру ба дил наздик. фикр мекунам ки ҳамаи шумоён гӯш кардани афсонаро дӯст медоред. ҳаминтавр не? бисёр хуб. ана ҳоло ман мехоҳам ки барои шумоён аз рӯи афсонаҳои халқи тоҷик булбулаки саргашта ном қиссаеро нақл кунам. инак азизонам, диққат кунед. буд набуд як марде буд. рӯзе зани ӯ вафот мекунад ва ду фарзандаш ятим мемонад. калонияш духтар буду хурдияш писарак. духтарак Марямбӣ ном дошт. писарак бошад Насимҷон. пас аз чанде мард зани дигар мегирад. ин занак бисёр одами бад буд. бачаҳоро дӯст намедошт. медонед чӣ кор кард? ӯ рӯзе як хелеро ба кор бурд. худашро ба касалӣ андохт. мардак аз кор баргашта буд ки занак ба нолидан даромад. вое дод аз дасти ин писарак. писари ту як бачаи шухи беодоб маро рӯзи дароз озор медиҳад. ана ман бемор шудам. мардак дар сари қар писарашро як шапоти зад. насимҷон бошад қар карду аз хона баромада ба саҳро рафт. ногоҳ аз пеши писарак як гурге баромаду ӯро хӯрд. марямбӣ бошад додаракам куҷо шуда бошад гӯён дар ҷустуҷӯи ӯ баромад. хоҳаракаш ҳама ҷоро кофту лекин танҳо устухонҳои додаракашро пайдо карду халос. марямбӣ устухонҳои насимҷонро дар як халтачае ҷо карду ба шохи чинор овехта ба хонаашон баргашт. ҳамин вақт ин халтаи устухон ба булбулаки табдил ёфту парида рафт. булбулак бошад ҷаҳонро парвозкунон тамошо кард ва ниҳоят падарашро, хоҳаракашро ва ҷураҳои нағзашро пазмон шуд. сахт пазмон шуд. меравам, онҳоро хабар мегирам гӯён ба ватан ба сӯи ҳавлияшон баргашт. падараш бошад дар рӯи ҳавлӣ ҳезу мешикаст. булбулак ин супарид, он супарид. кише безор карди ку? гуфт падараш. булбулак дар лаби бом нишасту ин сурудро замзама кард. ман булбули саргашта дар кӯҳҳову дар пушта, аз барои моиндараки бадқар падар хору зорам кард, бесабаб озорам кард. ман хестаму ранҷидам, сӯи саҳро давидам. гургаке маро хӯрда, танҳо устухон монда. хоҳараки дилсӯзам устухонҳоям чида, дар халтача ҷо карда шохи чинор овехта. падар ҳайрон шуду ба булбулак гуфт: эй булбулак, ку ҳамин сурудатро як бори дигар такрор кун. аввал чашмонатонро пӯшед, баъд такрор мекунам, гуфт булбулак. падар чашмонашро пӯшида буд ки булбулак парвозкунон ба назди моиндар омад. моиндар дар айвон менишаст. булбулак аз ин супарид, аз он супарид
و دور زدن گرفت. کیشه بیزار کردی کو؟ گفت مویندرش. در حول یک درختی بود. بلبلک در شاخ درخت نشست و سرود را زمزمه کرد. من بلبل سرگشته در کوها و در پشته، از برای مایندرکی بدقهر، پدر خوارزارم کرد، به سبب آزارم کرد. من خستم و رنجیدم، سوی صحرا دویدم. خواهرکی دلسوزم، استخوانهایم چیده، در خلطشه جا کرده، شاخی درخت آویخته. موینдар حیران شد و به بلبلک گفت: ای بلبلک، کمی همین سرودت را یک بار دیگر تکرار بکن. اول چشمانت را پوشید، بعد تکرار میکنم، گفت بلبلک. موینдар چشمانش را پوشیده بود که بلبلک پرواز کنان به نزد خواهرکش آمد. مریم در روی حولی گندم تازه میکرد. بلبلک در گرد خواهرش یک بار دور زد و گفت: ای خواهرکی عزیزم، بیمان کمی گندم خورده سیر کنم، انا بعد به تو یک سرودی خوب میسراید. مایلش بیخور بلبلک، گفت خواهرکش. بلبلک کمی گندم خورده سیر شد و به خواهرکش رو آورد و سرود را باری دیگر زمزمه کرد. من بلبلی سرگشته در کوها و در پشته، از برای مایندرکی بدقهر، پدر خوارزارم کرد، به سبب آزارم کرد. من خستم و رنجیدم، سوی صحرا دویدم. گرگک مرا خورده، تنها استخوان مانده. خواهرکی دلسوزم، استخوانهایم چیده، در خلطچه جا کرده، شاخ چنار آویخته. مریم حیران و گریان شد و به سوی بلبلک رو آورده التجا کرد. ای بلبلک جان، بلبلک کنی همین سرودکت را یک باری دیگر برای من تکرار بکن. اول تو بگو که دخترکت را یاد کردی؟ گفت بلبلک. البته یاد کردم بلبلک، چنان یاد کردم که حتی پدرم هم یاد کرده است، مویندرم هم یاد کرده است. آنها او را سخت عذاب داده بودند، لیکن اکنون پشیمان شدند. نخو، گفت بلبلک. این طور باشد، رفته به پدر و مویندرت گوی که چشمانتان را پوشید و انتظار شده گوش کنید. مایلش گفت خواهرکش و به نزد پدر و مایندرش رفته گفت که چشمانتان را پوشید. آنها هر سهشان چشمانشان را پوشیده انتظار شدند. همین وقت بلبلک یک دور زد و به اصل قدیم برگشته گفت: چشمانتان را گشایید. هر سهشان نسیمجان را سخت به آغوش گرفته خرسند شدند. از همان روز موینдар دیگر هیچگاه پسرش را آزار نمیداد و از دل و جان دوستش می داشت. بچه های عزیز و مهربان، همیشه کوشش کنید که دل یکدیگر را نرنجانید و دوست و اتفاق باشید. انا این بود قصه بلبلک سرگشته. شاد و پیروز باشید عزیزان دل و جان.